Iintaka zimbini zifika entsimini yombona, uchithekile umbona uthe sa. Ithi enye kwenye xa ithethayo, ithi kudekiwe mfo sawutya sibhukuxa. Ithi enye xa ithetha, mfo ngeke uchithe kube nje, yitrephu le, ngumgibelo. Bunjalo ke ubomi. Xa sifika ebomini sifika izinto zithe dle, kukuhle, kukwamlebese, ingutshuzi mayikhethele, thatho ithathayo, ushiyo ishiyayo. Bambi bathi xa bejongile, bathi sidekelwe, masihle sibhukuxe, siyoma apho sithanda khona. Kodwa bakhona abalumkileyo abathi xa beyijonga bathi ngeke izinto zithi hle ngolu hlobo, kanti ayiyotrephu, ngumgibelo. Kunjalo ke bomini, kubalulekile into yokokuba ukwazi ubona i-opportunity, ukwazi uyibona netrephu ebomini. Zininzi izinto abantu abangene kuzo besithi kumandi, ndizophiliswa, kanti yeyona nto ebizomphalalisa lo. Izinto ezizelula, izinto ezi-freely available, izinto ezijulileyo nezinto ezifumaneka lula, ixesha elininzi ezi zingasetyenzelwayo zezi zifika zizokutshonisa, zizokuzikisa. Once ibe lula, once ifumaneke lula kangaka, once ixhaphake emntwini wonke, ixesha elininzi izokuzikisa, izokubulala ebomini. Kanti le ingaxhaphakanga kakhulu, le uyibilelayo, le uyisebenzelayo, le wombayo uxakeke ukuze uyofika kuyo, yeyona ezokuncedisa. Qiniseka apha ebomini ube uyakwazi ukohlula phakathi kwento ezokuhluthisa nento ezokuchana. Mini emandi eqhakazileyo kuweke.